Hüma shangki-o yenang, Bible chapter üpong üleng-o yenangpu jingne menap mei me üte ngao phapu ngohnang. Tüopa üta kihpu khei. Ai, iye shiak-o hahlak. Iye temyang, yeng hüngyang-o hahlak. Sugar ruti-o lingpoi meinang shipu kih, no iye packet te ja ja shipu ya imane. Packet single te ja iye. Shipu jingne, o ngohnang ke. Tüowa Konyak üsuk ja me ngohyange, yao mong shui ngoh shipu. Konyak hüke ngewangpu te ta yao mong yongnangki. Hüpoi hatüo Konyak naoshinao ya ngewante no. Ha Facebook me tailak lan sha. Facebook me taine tamem. Heart book ngai kelak. Heart book me taine ngohya. Üno hatüo Konyak naoyalan lam phe me tüo makeup box. Hatüo angto worship app jang nangpu yo. Lan she kai me tüo sha. Nyuyonglan, Konyak nyuyonglan, o tepu ne shi shipu government order. Yenangpu tüo quarter pa iman-e repairing ne meang ipu ki. Tepu ne shipu ke ngohnangpu. Mobile ni khok pa hi mobile ni nang nang shi ai mobile pek achu tepu weyang. Tüo me la chu hui tek sha te mobile pek ong, tek sha te ong. Yang ong, nao hai ko mobile pek me hao pek ta shi. Mobile la she. Shekolan üwangne. Netan nok te peipu üwang me yong mok meinang. Tüophei me yong ok le haonangpu. Tüo mobile account me shak ne. Mobile account shak te phei me üno yong po haonang. Tüophei me üno tüo mobile jingne pa yannangpu. Tüo yanyange tüo ipa taitüoh nange, nang kihpu ülao sheko yalak kaja ngohyange. Ipa shep ngohpu iha peipu a. Upa, upa hange shi ipu pa, nang nyu tai jingne shep pei sha ai pa. Ai, mekpoi pa i. Konyak ono, yopnok sha te wang yak, yak apet pu no. Mao khok ken yak apet pu ki. Chosma ya, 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 ya. Philang, philang ya. Yong a ta mo tüo mek ya, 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 shi, shi ya. Nang hang shi ke, shi tüo. Pa nok me shi ngohnang shu, pu shi. Shu jang ngohnang shu, pu shi. Yopnok me shi yang ipu kei. Üno Konyak te ipu a tao ya. Yang a, wan mi sap a jang ying kei. Yang yan la lan shi ta ying kei. Yang yan la lan shi ying pu jingne teman Konyak la yan yong tai pu. Sap a ying kei. Üno, Konyak me kidney me yong ngohpu te mong ta shang. Yong yangpalan yong ngainangpu. Tüo üpong tüo tem pha pei. Nang yong lap lap. Ki hoi she tam hoi tu sugar asiu, sugar hoi tu tai ki. Tai tu khali amoli kinibo. Puisa iman na tu. Aro Konyak sop laga school te mat aro teacher ja tüo nahalan te homework la tüo mao pempan nok ja lingtüoh she ipu te tüo na jema linglak jokpupa mao pem ja nok ja lingpu yang. Tüo tepa tüo mao pem ja hangki lingpu üpem tu apu. Sir, apni tu etiya 11 baji te ahise. Nota guru sob bhat khabole jaise tu. Matolan, mato khan ahile uncle matibo. Master tu ekbar, ekbar hi ahi thake. Aru ajikali la, chinla khan tu ek sal te ekbar, ekbar pass nokoribi. Mohina hisab te pass koribi. Poila moi khan time te tu sal te pass hua ase. Apni khan la time te tu mohina hisab te. Moi laga, moi sukura time te tu pass kuri, kuri, kuri na tu. Kuntu wala class te pass nohoi kena master khan laga office tak pass hua ase. School jabole ase, mimi, wai wai, kisim kisim kini dibo, gari cycle loi jabo, charibo, lobole jabo. Aro tuition te pothabo itu ki najana to apni ki ase? Moi enika dise koile to moi class 90, 100 tak to moi dikhibole thaka ase. Itu pra aji apni khan to moi na ase to pass kuribole try kuri dibi. Olop thakibi dei. Monyakshu tu kineka thakibo na, koi kena moi tu, ai, Akash TV jabole ase. Monyakshu tak tu pongchibo tu, koi kena ahi ase. Rasta tu, asa jama hoile tu, niju ahibole lak sumo bhitor te ekta, ekta JCB aji. Aro Monyakshu laga ghor khan ke saile tu Sikkim nisina. Calendar te dikha na? Leila. Itya aha manu bi moi olop tu jani kitu. To apni khan hotai puha, apni khan tu kile najanibo? Sorom ase tu eneka pinda ase. Moi ekla ase, apni khan sob hasi ase. Etu tu thik nai de. Jai kena moi ma ke koi dibo. Kunba gari khan toh age jabole para nai koise, aro pastor ahi kena age jabole para nai koise, aro iman dangor pathor loi kena age laga tyre ke tuk pa. Aro Konyak laga pastor khan mustu hoa tu tai khan ghor te iman bhat nakhai tu. Moi bi next wala jonom te toh pastor hobo. Aro noha wana, hatüo Monyakshu me leng yang ngohnang tu. Tüoba, tüolak sheko ne nang meng ama nyayong ne. Ano, Yuna te Kahwang, nyawok sa nyipu kai. Hatüo, teman missionary lan te Bolero sa nyike ya. Hey, tai khan ase. Kile asise? Oh, tai khan ke jabole dibi na. Ewa, ke mai nya mai se ni, wo ngo ko ya ni. Wo ngo ngo ko ma tai ji sin ye myang ak. Wo kai ni bai se eta ma. Wo no, ka mo ngo ha bu ja, mo service thaki buli thaka ase. Mo te hobo. Aro pressure aji down hobo, kali up hobo, kali up hobo. Oh, itu ke bhoi lage kena na. Service thaka nai. Aro poisa ki moi na rukhi thakibo. Aman public khan to cash payment. Morning work, evening payment. Mongchang oi nang busia. Mongchang oi ai. Hebu na alat ini sini ada si Iwan Mongchang. Noksa aja ma. Peter, tüo teman hatüo, Konyak jinlalan Peter, Johan, David, hange hange she tüo ki menpulan. Taowa tani ha ne puyongpa tangte pei, puyongpa tangte pei, puyongpa tangte pei, tüo puyongpa mongshipu-a iman phei aphen pu ne. What means your name? David she ipu pa, hatüo ha. Tüo ne mongshipu ni ipu ya. What means your name? Wonderful. Wonderful she ipu ma ja di ipu ki te nang di. Manifold. Wonderful she ipu ma ja di ipu. Ing ipu ma twofold she ipu. Nga ipu ma fivefold she ipu. Hatüo English ülang üja. Teman-o yak üleng üpa jinang. Puyong ja ihu yeman ngohpu te. Nahalan lei sha wan English me kuya hangke nyiknang ki ipu khei. Tok chi te a, man chi lei a. Man hawan te men ngoh khei. Ipu. Üno tiang lapu. Nao paolak jingne mobile. Te mobile paopu naha jama ao mei. I jama America hange tüo hokpu ken üjai üjai sha te leipu yang. Tüo naha tüo ya te hipu yang. Inyu ipa ye oklak kan te mobile paopu naha yemeilak. Tiang napu piyong puyonglan-o ihu yeman te ükennu, ihu yeman ülengpu. Pupa ne angohpe mobile ju jang. Mükya hayin je yongpu. Mükya ya. Wa jang yangpa tüo ihu yeman-o yepao hia. Tiang te puyonglan-a. Nao shi hapa ne she ti ngohnangpu. Tüokhei teman Konyak-a, teita khei. Moilanpu. Tüowa, Anglong itüo shipu ngao halan-e inang.